Ni amasema sorobotwa ebono Isaiah Mobe nigagutumanya liskulya lero nigensemo y'abarayi kurwase county ya Kisii bakoragwa no mo MC obenne omoishimo Lilian Gora nigo baikirana eyemase yamasumo yegabo ko ligereria obokoreri ase chinsemo ao asabo igobesokia na kubarwanerera ababoraka aswikarabaniga babole baraka bonsi gosikona kwegwa maskani yabo abene nayega nigagocha chingaki ense ya Kenya egende kuri bokoreri bukurwani gichegenga matuko 15 neli moroboti rwa senchera yobwekerano ekero campaign yogokora chisegi cha nyombege ndratali tukulia lero omo MCA omochore Isabara Oigara naboigo amono yomwabo Lilian Gora nigo batarire kyombekemo kyababoroka ase ebunge ya South Mugirango unenjire yemo yokuba omoyo asobugima naboigo asibumirana amona basaye na gukwanira chinjira abagwetanga kurwase chisegi echo cha nyomba twachagete mambia twabwate GBV ama tukaya 16 activism no twachakira ntwabana bad abanyoroka n'abamurato aba sabuni timu nero rebwate bagwa ko mupira getieke kya Nyabigege primary retro n'aba mupira abuna kiro gukorera bono na tunaomba sana watu waweze recognize hawa wamama wanapojiunga pamoja na familia wamejiunga completely, hawaangalii tena nyuma. Mambo ya kufukuza mwanamke kwa sababu bwana yake amekufa, hiyo si sawa. Watoto kolengana amo na babirabu niko batebire buna ababoraka niko batairi omolembe na nemuno niko konyora baguchandwa amo ne chiamate chiabo no eno mumuru omwabo mugakogo igagusuki orobebe eyetalibuya kwanyora no naba abaina abasani bako batenga mbako bakonya. Mama hawa wamenyimwa nafasi ya kurithi shamba zao. Mama hawa wamefukuzwa kutoka kwa manyumba zao kwa sababu hakuna mzee ambaye anaweza kuwatetea pale nyumbani. Mama hawa wamenajisiwa na ni vile hawana mtu atawatetea, wamenajisiwa na wananyamaza. Mama hawa wafikiwi na services za kiafya. Ase obwamo bonsi abo babere nigo baboli serikali eriye county amone serikali enne kuligereria naboigo kubeka amaganio y'ababoroka busyo na nemuno ekero bakora budget yabo. Widows wakuwe na priority katika ile kitu wanafanya. Wapate budget ya health, wapate budget ya education ambayo ni bursary, na pia wapate budget ya wale CHVs wakitembea. Wakuwe the total number of widows na changamoto zao ni ngapi. Hapa nyuma ukiangalia kuna wamama wako over 60 years hapa. Hata tungesema wakimbie sokoni waweze kujitafutia ni ngumu kwa sababu ya umri. Asensemo yabo ababoroka boni gononya naboigo baene kiria makong bagwetera asichiamate asebono bagoteba buna nigo bakolinwa amabagama yabu na chiamate chinde yanyare kanirenga ekero togo chikuganio boende bweito nturarese bure bono togo sabanga gakisiri tukolia lero gekogara twabeire tokwirwanirira titori goikera intubuna abangina ababuraka ntogane titonyoro mongino itoyo omoko sebabere oyo gochiko kwanira kuhusu emechando y'ababuraka omwelio ababuraka boni go babolire bamwabo meye county ya Kisii na boiga monense ya Kenya ochamo na korosie ebyombe bunenjira yemo yokwirwanirira na boiga gokonyana chingaki chiobokongu oniga omongina nekeombe onye tulike ombandonsi kende nkeyo morasuke ekiagere ebyombe na bibyageri twasomire nona abana baitase bakare ebina bitotagete boniga kero mongina anyure nga ekeombe na kikere gento kiamana sobugima bwa bondo ikolpoteri yegetasini kiagetembe kurwase skuru ya Nyabigege gotoka se wodi ya Tabaka ebunge ya South Mugirango imeye county ya Kisii Elietaliane Isaiah Maobe.